Setiap hari adalah lembaran baru. Tulislah cerita yang indah dengan keberanian dan harapan. Jangan pernah menyerah, karena setiap usaha adalah langkah menuju kesuksesan. Hidup ini adalah anugerah. Nikmati setiap momennya dengan penuh syukur dan cinta. Ketika satu pintu tertutup, pintu lain akan terbuka. Percayalah pada rencana indah yang telah disiapkan untukmu. Jangan takut gagal, karena dari kegagalan kita belajar untuk menjadi lebih kuat. Jangan bandingkan dirimu dengan orang lain. Setiap orang memiliki perjalanan hidup yang berbeda. Percayalah pada diri sendiri, karena kamu lebih kuat dari yang kamu pikirkan.